Пралукран спутнике ҫурҫӗртен кӑнтӑра, Урал тӑрӑхӗнчен хӗвеланӑҫ регионӗсем таран. Пуш уйӑхӗнчен Чӑваш Ен наци телевиденипе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем те тухӗҫ. Республика тулашне пирӗн сасӑ та ҫитӗ. Телевидени эфирӗнче вара ҫӗнӗ кӑларӑмсем тухма пуҫларӗҫ. Кулленех ирхи 7 сехетре сире ҫӗнӗ куна кӑмӑллӑ кӗтсе илме Ирхи салам тата Будильники шоу кӑларӑм пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем тӳрӗ эфирта пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра вара эфирти сасӑ тӑван радио хумӗ ҫинче те янрӗ. Будильники вырӑсла шоу ытларикун тата кӗҫнерникун тухать. Ертсе пыраканӗсем Максим Попов тата Анна Голицына. Куракансемпе итлекенсене пӗр-пӗр темӑна уҫса парӗҫ, эфира килнӗ хӑнасемпе паллаштарӗҫ тата интереслӗ рецептсем ҫинчен каласа кӑтартӗҫ. Чӑвашла Ирхи салам кӑларӑм тунтикун, юнкун тата эрнекун тухать. Ертсе пыраканӗсем Вася Васин тата Алена Арсентьева. Ҫывӑрса тӑракансене куна лайӑх ирттерме тата ырӑ кӑмӑллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Куракансемпе итлекенсене тӗрлӗ конкурссемпе парнесем те кӗтӗҫ. Тахҫантанпах кӗтнӗ самант тесе каламалла эпир нумай хатӗрлентӗмӗр. Яваплӑхӗ те ӳсрӗ, ӗҫӗ те нумайланчӗ, кӑларӑмшӑн та, кӑларӑма ертсе пыракансемшӗн те. Ҫапах та ку пире пачах та хӑратмасть, савӑнтарать анчах. Эпир питӗ хавас, ыттисем те пире хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ, итлеҫҫӗ, кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Кӑна эпир социаллӑ сетьсенче вӗсем хӑйсен шухӑшне палӑртнӑ тӑрӑх та калама пултаратпӑр. Паян ҫав тери нумай шӑнкӑрав пулчӗ, ҫырса яракансем те тупӑнчӗҫ. Ҫав тери тав тӑваҫҫӗ, кӑмӑлласа йышӑннине эпир туйса илтӗмӗр.